Hai, kita lagi di atasnya air terjun Kedungkayang dan teman-teman bisa lihat air terjunnya. Nah, air terjunnya sangat menarik. Dan kita lagi menikmati pemandangan yang di sana juga di gunungnya ada beberapa gunung di sana sangat menarik ini. Menarik soal pemandangannya yang penting keren lah. Mungkin teman-teman kalau mau ke sini silakan aja di air terjun Kedungkayang. Mungkin itu saja dari saya. Selamat menikmati liburan.